Уӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Чысиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Бӕрӕгбонон концерт. Республикӕйы рауагъдонтӕн театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд цымыдисон концерт. Скъола кастфӕуджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон нӕ республикӕ ацыд ӕмӕ ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй, хъусын кӕны республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад. Историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ хъуамӕ цӕуой хъахъхъӕд. Реставраци ӕрцӕудзӕн рагон гӕнах. Ӕхсӕнадӕмон медиафорум «Диалог культур» Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг форумы хайад райстой Хуссар Ирыстоны журналисттӕ дӕр. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон театралон фӕзуаты нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн организацигонд ӕрцыд концерт. Эстрадон зарӕггӕнджытӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Кафт, зарджытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд знон нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕн. Уыдонӕн айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ сын уый цытӕн изӕры театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой нӕ бӕстӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Две ладошки, нежные кошки, ты не прогонишь прочь. И только я, только я буду рядом, я буду рядом с тобой до утра. Арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Мӕнӕ Ирын Ирыстоны централон фӕзуаты хорздзинад, хъӕлдзӕгдзинад, зарды мӕ кафт куыд хъуысы, уӕ сӕрт афтӕ зардмӕ хъазтӕй куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уӕд. Мӕ кӕсы фӕнды горӕтмӕ, нӕхи горӕтӕй райдаугӕ, куы ныццӕуат ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ацы райгуырӕн бӕстӕйы ном, ирон адӕймагы ном бӕрзонд цӕсгомджынӕй куыд хӕссат, ахӕм арфӕ уӕд иуылдӕр. Театралон фӕзуаты уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ бӕрӕгбонон атмосферӕ. 11 азы ахуыры рӕстӕг фӕстийӕ баззад, ныр та рауагъдонтӕн сӕ разы лӕууынц ӕндӕр хӕстӕ, сӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, професси райсын, сӕ дарддӕры цард аразын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕн лӕггад кӕнын. Ахӕм зӕрдӕбын арфӕтӕ сын традицимӕ гӕсгӕ сӕ уӕлӕдарӕсыл ӕрфыста президент Гаглойты Алан дӕр. Вот именно выпуск Ну что ж, ребята, сегодняшний праздник зависит только от вас. Нӕ республикӕйы сӕйраг фӕзуат ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай рауагъдонтӕ горӕт ӕмӕ республикӕйы районтӕй. Цин кодтой, радысты ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой горӕты администрацийӕн ахӕм концерт ӕмӕ дискотекӕ сын кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, Мамытаты Геннадий информаци рауагъта абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон нӕ республикӕйы ацыд ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй. Уыцы бон 300 барадхъахъхъӕнӕджы сӕ хъус дардтой ӕхсӕнадон фӕткмӕ ӕмӕ иунӕг фӕткхалӕн цау дӕр не руагътой. Уыимӕ уыдон сӕ хъус дардтой автомобилон фӕндӕгтыл ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ фӕткхалыны цаутӕ ма ӕруадзынмӕ. Инспекторами дорожно-патрульной службы совместно со сводными группами СОБР, ОМОН и патрульно-постовой службы на автодорогах нашего города были выявлены 7 водителей автотранспортных средств, которые управляли без водительского удостоверения, пятеро из которых были несовершеннолетними. Они были доставлены на штрафплощадку. В данное время в отношении автовладельцев указанных автотранспортных средств будут составлены административные постановления. Вечером во время проведения концерта также несколькими подростками были совершены мелкие нарушения общественного порядка, которые были доставлены в дежурную часть ГУВД города Цхинвал. С ними инспекции по делам несовершеннолетних были проведены профилактические беседы, вызваны родители, после чего нарушители были под расписку отпущены домой. Цӕмӕй нӕ фыдӕлты традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ рох ма уой ӕмӕ сӕ дарддӕр кӕнӕм, уый нысанӕн ахсджиаг у, цӕмӕй историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ цӕуой хъахъхъӕд. Цыртдзӕвӕнтӕ цымыдисдзинад хӕссынц республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй Цхинвалмӕ ӕввахс рагон гӕнах ӕрцӕуа реставрацигонд. Йемӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ республикӕйы президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ ацы рагон гӕнах хъуамӕ ӕрцӕуа арӕзт ӕмӕ реставрацигонд, уый фӕстӕ йӕ алфӕмбылай ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт ӕмӕ йӕм уыдзӕн туристтӕ ӕрбакӕнӕн. Фыццаг этапы йӕ арӕзтадыл кусдзысты нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Кусджытӕ уал ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты гӕнахы территори сыгъдӕг кӕнынмӕ. Благодарим и Министерство культуры, и Цхинвальский район, что нам доверили вот такой культурный объект. И но в первую очередь приступим к расчистке вот этой территории. Все силы и средства мы вложим для того, чтобы полностью обеспечить чистоту и порядок на этой территории. Историктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мӕсгуыты комплекс арӕзт ӕрцыд 15 ӕнусы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ историйы куыд фыст ис, афтӕмӕй ацы бынӕтты ӕрцыд бирӕ алыхуызон цаутӕ. Ууыл дзурӕг сты гӕнахы къултӕ ӕмӕ арӕзт цӕуы Галаты Нариманы проектмӕ гӕсгӕ. Ацы объект чи араза, уыдон раз лӕууы ахӕм хӕс, цӕмӕй йын бахъахъхъӕной йӕ рагон хуыз дӕр. Вот люди приедут, посмотрят, как мастера работают. Вот они зайдут, ворота откроются, они зайдут, и здесь люди не в джинсах будут, а будут в национальной одежде. Кто-то там занимается камнем, кто-то рубит дерево, кто-то делает кинжалы, ножи. Можно будет пострелять из лука. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм хъуамӕ ӕрӕвналой реставратортӕ. Куыстытӕ иууылдӕр уагъд цӕудзысты культурӕйы министрады къухдариӕгады бын. Твой проект, конечно, идеален с точки зрения, чтобы вот мы куда-то туристов заводили. Да, и он должен быть действующим. И он быть действующим. То есть тут должны постоянно быть люди, которые этим туристам что-то объяснят, должны быть здесь на месте ремесленники, которые что-то производят. И этот турист может вместе с тем, что какую-то информацию получить для себя, он вместе с тем может здесь что-то купить. Ахӕм проекттӕ ныридӕгӕн сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕмӕ сӕм адӕм ӕмӕ туристтӕ цӕуынц зӕрдиагӕй ӕмӕ цымыдисимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ ивгъуыдимӕ. Ацы объект арӕзт куы фӕуа, уӕд туристтӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн ирон традицитӕ ӕмӕ культурон бынтимӕ ноджыдӕр иу бынаты базонгӕ уӕвынӕн. В средние века здесь был замок, здесь жили люди, занимались ремеслами, занимались хозяйством, какими-то военными делами. И мы хотим восстановить вот этот облик, вот эту историческую память. Что мы планируем? Мы в первую очередь, конечно, это мастерские ремесленные, потому что данный объект тоже когда-то создавался древними мастерами, создавался вручную с использованием ручного инструмента, подручного материала, камней, дерева. И мы хотим вот эту систему тоже восстановить. Ацы этносстилы городок ис фӕндагмӕ ввахс ӕмӕ йӕм ӕнцон у бацӕуӕн. Уыимӕ нӕ хицӕн, стӕй нӕ сомбоны фӕлтӕртӕм бахъахъхъӕд ӕмӕ реставраци ӕрцӕудзӕн рӕстӕджы цыдимӕ цы историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕн ныппырх ис, уый. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин нӕ республикӕйы раздӕры президент, стыр ахуыргонд Цыбырты Людвигы схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй зонады къабазмӕ йе стыр хайбавӕрд ӕмӕ йӕ бирӕазон куысты тыххӕй. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм Людвиг Алексийы фыртӕн, зӕгъӕм ын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ зонады къабазы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ рагфыдӕлтӕй нӕм цы ӕгъдӕуттӕ баззад, уыдонӕй сӕ иу у зӕрдӕвӕрӕн. Ацы бон ног мӕрдджынты бинонтӕ ссарынц, чи амард, уый рухс ном. Зӕрдӕвӕрӕны фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон Ирыстоны нысан кӕнынц зӕрдӕвӕрӕн ӕмӕ нӕ адӕм дӕр ӕххӕст кӕнынц нӕ фыдӕлтӕй нын цы ӕгъдӕуттӕ баззад, уыдон. Уыдон та сты ахӕм ӕгъдӕуттӕ, кӕцыты ӕххӕст кӕнӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Зӕрдӕвӕрӕны тыххӕй нӕ ахуыргӕндтӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, Абайты Васойы дзырдуаты мах кӕсӕм, этимологон дзырдуаты мах кӕсӕм ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, зӕрдӕвӕрӕн домӕй уымӕн хуыдтой, зӕгъгӕ, дам, зӕрдӕ ӕвӕрынӕй, зӕрдӕ дын авӕрдзынӕ, зӕрдӕ дын авӕрдзынӕн афтӕ. Афтӕмӕй зӕрдӕ нӕ систа ӕмӕ йын нӕ дӕтты, фӕлӕ, зӕгъгӕ, ӕз дӕ зӕрдӕ бавӕрдзынӕн, ӕз дӕ фӕкӕсдзынӕн хъӕуы хъуыдыйы мидӕг. Естема, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрхаста дыгурӕттӕ зӕлдвӕрӕн кӕй хонынц, ӕмӕ уый нысан кӕны, зӕгъгӕ, цъӕх нӕу-иу ӕслыг кодтой цыппар къуымӕгтӕй. Ӕмӕ-иу ӕй уӕлмӕрды дзӕбӕх рӕнгъгай равӕрдтой. Уый уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕвӕрӕнты бон. Ацы бон ног мӕрдджынтӕ бинонтӕ акӕнынц ӕргӕвдинаг чи амард, уый номыл ӕмӕ йын ныррухс кӕнынц. Ӕргӕвдинаг вӕййы фыс, науӕд тауӕрӕг. Семӕ ма уӕлмӕрдмӕ айсынц дыууӕ уӕлибӕхы адджинӕгтӕ, дыргътӕ ӕмӕ нозт. Зӕрдӕвӕрӕнмӕ ӕрбацӕуынц зианджынты ӕввахс адӕм ӕмӕ фынджы фарсмӕ бадгӕйӕ ссарынц, чи амард, уый рухс ном. Уӕлмӕрдмӕ цыдысты, хостой нӕуӕг сыгъдӕй хӕбизынтӕ, мӕ мохмӕ Иры мӕ ном Сахаротӕ фӕзынын, дӕ рӕдусы Сахаротеттӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу нӕм фӕзынди кӕрдӕг, пысыро, орзоцъилӕй хуыдтой цыдӕртӕ. Мӕ-иу уыдон ӕртыдтой, ӕмӕ-иу уыдонӕй рухс согътой, рухс сыгъд. Мӕ йын ӕргӕвстой уӕрыкк кӕнӕ долыс, стыр кусарт нӕ кодтой. Уӕлмӕрдмӕ цыдысты асустытӕ, лӕгтӕ дӕр, фӕлӕ лӕгтӕ цъус цыдысты, фылдӕр сылгоймӕгтӕ цыдысты. Ацы бон нысан кӕнынц растуырнон аргъӕутты дӕр куыд Вознесение Господне ӕмӕ уагъд ӕрцӕуынц Хуыцаумӕ бакуывдтытӕ. Бязырты Стелла, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Санкт-Петербурджы уагъд цыд ӕхсӕнадӕмон медиафорум «Диалог культур». Хайад дзы райстой 15 бӕстӕйы журналисттӕ, уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Форумы хайад райстой паддзахадон телеканалы оператор Бететы Алим ӕмӕ ног хабӕртты уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр, кӕцытӕ нын бӕстонӕй ӕрдзурдзысты форумы куысты фӕдыл. Ӕхсӕнадӕмон медиафорум «Диалог культурӕйы» хайад райстой 350 журналисты 15 бӕстӕйӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Форум уагъд цыд Уӕрӕсейы, Санкт-Петербурджы ӕмӕ уагъд цыд ныр ӕвддӕсӕм хатт. Ацы рӕстӕджы ӕвзонг журналисттӕн фадат вӕййы сӕ куыстытӕ бавдисын. Уыдон фыццаг рады дӕр хъуамӕ здӕхтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты культурӕты иудзинадмӕ. Фыццаг дыууӕ боны журналисттӕ уыдысты Эрмитажы, цыран уыдонӕн равдыстой сӕ медиапроекттӕ хицӕн мультимедион форматы. Журналисттӕн ӕгас цу загъта паддзахадон Эрмитажы директор Михаил Петровский. Мир наш меняется, он меняется, и каким он будет хуже или лучше, зависит от вас, как вы будете на это смотреть. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд ӕргом ныхас уазджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы зынгӕ журналисттимӕ ахӕм темӕйыл «Диалог культур в медиапространстве Евразии». Программӕйы фӕлгӕтты баконд ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Я живу в России» хатдзӕгтӕ. Конкурсы уӕлахиздзауты дипломӕй схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы сӕрдар Владимир Соловьев. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд документалон фильмты фестивалы хайад райсын. Нӕ минӕвӕрттӕ равдыстой сюжет Цъоны хӕххон трассӕйы сезоны бакондӕй. Уымӕй мах равдыстам Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон кӕй у туристты исын куыд сӕрды, афтӕ зымӕджы дӕр. Сегодня мне выпала возможность представить вам небольшой сюжет, посредством которого я попытаюсь показать вам, насколько красива природа у нас в Южной Осетии. Хочется добавить, что после многолетнего восстановительного процесса в Южной Осетии мы вышли на новый уровень развития и в числе приоритетов развития нашей республики развитие туристической отрасли. У нас есть практически все возможности для приема туристов не только в летний период, но круглый год. И тому подтверждение, как горнолыжный курорт Цон. Форумы дыккаг бон уыд нывты равдыст «Я здесь живу»-йӕн цытджын баконд. Экспозици уагъд цыд Эрмитажы сӕйраг бӕстыхайы. Форумы хайадисджытӕн сӕ бон уыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты культурӕтимӕ базонгӕ кӕнын ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр базонын. Форумы цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм бон уагъд ӕрцыд диалог на практике, зӕгъгӕ. Форумы хайадисджытӕ Санкт-Петербурджы кино ӕмӕ телеуынынады паддзахадон институты студенттимӕ ацыдысты Гатчина, Выборг, Псков ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕм. Нӕ командӕ та ацыд Великий Новгородмӕ. В 15 веке новгородцы приобретают себе башнеобразные часы. Но это вообще просто ноу-хау того времени. В 17 веке они рухнули. И тогда новгородцы построили новые, вот которые вы сегодня можете наблюдать. Часозвоня. 1673 год постройки. Вот им исполняется в этом году 350 лет. Да, вот только незадача. Как только мы их построили, а мы их ровненькими построили, Стал ни с того ни с сего фундамент просаживаться. И потихонечку начала часозвония наклоняться. Так постепенно превращаясь в нашу новгородскую, да, Пизанскую башню. Ну, я думаю, что наклон вы здесь все признали. Ацы форум ахъаз кӕны, цӕмӕй ӕвзонг журналисттӕ фӕлтӕрддзинад исой дунейы журналистты куыстытӕй, базонгӕ уой сӕ коллегӕтимӕ ӕмӕ ссарой сӕ профессийы ног ӕмбӕлттӕ. Форумӕн йӕ фыццаг ӕмӕ официалон хай ӕхгӕд ӕрцыдис, уый фӕстӕ журналисттӕ ныддих сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къордтыл. Мах къорд ӕрхӕццӕ горӕт Новгородмӕ, ам махӕн уагъд ӕрцыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр экскурситӕ. Уый фӕстӕ нын фадат фӕцис, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм нӕ ацы ранмӕ, ахӕм мах нӕхи къухтӕй сарӕзтам ногазон зазбӕласыл цы хъазӕнтӕ конд ӕрцӕуынц, афтӕ ма нӕхи къухтӕй сарӕзтам калейдоскоптӕ дӕр. Гобозтагондӕ Бететы Алимы информацион рауагъд абон. Паддзахадон аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Бацӕттӕ ӕрцыдысты алыхуызон кафт ӕмӕ зарды номыртӕ. Уымӕй дарддӕр ма ахуыргӕнинӕгтӕ аив кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Се хсӕн телепроект «Дзырды хайадисджытӕ» дӕр. Сӕ арӕхстдзинадӕй ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ дӕр. Паддзахадон аивӕдты лицейы ахуыр аз фӕцис стыр хыгъдон концертӕй. Хореографи, вокал ӕмӕ нывкӕныны хайады ахуырдзаутӕ равдыстой кафты ӕмӕ музыкалон номыртӕ. Бӕрӕгбоны уазджытӕ уыдысты ахуырады министрады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Лицей – это уникальное учебное заведение без ложной скромности, потому что наряду с учебными дисциплинами в лицее гармонично развиваются все наши дети. Кто танцует, кто поет, кто рисует. И в общей сложности мы воспитываем креативное поколение нашей молодой республики. Концерт байгом кодта лицейы хореографион ансамбль. Уыдон сыххӕст кодтой куыд ирон национ кӕфтытӕ, афтӕ ма Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджытыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕвзонг долиацӕгъдджыты арӕхстдзинад дӕр. Зынгӕ мелодитӕ ӕмӕ ирон зарджытыл попуритӕ сыххӕст кодтой гитаристтӕ, сӕ арӕхстдзинадӕй адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кодтой хоры вокалисттӕ дӕр. Ахуырдзаутӕ бакастысты поэт Козаты Исидоры фыст уацмыстӕ. Телепроект «Дзырды финалисттӕ та ралӕудысты се мдзӕвгӕтимӕ. Залы бадджытӕ концерт алкӕуылдӕр ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Это было великолепно! Огромное спасибо! Аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ та радон хатт барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй ӕмӕ сын сӕ алы номырӕн дӕр кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Четхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет уадзы алыхуызон ерыстӕ. Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Ӕвзонг футболисттӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Дыууын фарастӕм нысан кӕнджыстӕм нӕ республикӕйы хӕдбардзинады акты райсыны бӕрӕгбон. Уый тыххӕй нӕм сӕвджын ис ерыстӕ. Цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной сӕ историон бӕрӕгбонтӕ. Стӕй ма нӕм сӕвджын ис 29 концерт театралон площады. Хонӕг стӕм нӕ ӕмзӕххонтӕм, кӕмӕн рӕстӕг хайад райсӕт. Ныр та базонгӕут доныхсӕзӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ, сӕст рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 14 градусы хъарм. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 13 градус. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 11 градусы хъарм. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 12 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.